E fakaʻalofa atu ki le kāiga katoa e mamata mai, mālō la kotou kātaki, ko le ʻevaʻeva Talatuku i Futuna nei, kua kaku mai ki le fakolo lenei o Malaʻe i le puleʻaga sau o Alo. Ti feneʻeki kāiga a le fakasoasoa atu o Talatuku o Malaʻe ka kotou mamata mai ki ai, e fakamavaʻa tonu atu e le aliki faʻu o le fakolo o Malaʻe nei, e Saʻatula ki lana fai fakamatala o ʻuiga ti mo le maʻuiga o le koloa fakaʻaliki o le Saʻatula ti mo lona isitolia mei le kamataʻaga. ʻOki ti tou soko atu ki le kapela o Sagato Mikaele a le Kaselo, ulufaga o le kolo nei, o fakafelavei mo Sa Feisau, aliki tausi kakai o Malaʻe nei, ki le fetuʻu na laga ai a le kapela nei, ti mo gaʻoi na fakasoko ki ai, o felaʻaki ai foki mo faigataʻaʻia lolotoga o le gaʻoi. Sili ti tou toe soko atu mo Mikaele Takaniko ki ana gaʻoi malilie e fai ki le kele ke maʻua tuʻumaʻu ai a le maʻuli o lona gā famili i aso fuli. E toe maʻua foki mo le temi manavanava o kai muʻa ki le kina fakaʻaliki o Malaʻe nei ko le faikaitutu, e tou fakatasi ki ai mo Sanele Sumoi. ʻOki ti tou toe soko atu mo le tinana pe ko le tupuna lenei ko Marsela Takasi, fafine faʻa toe iloilo feʻauga ki le fasiganeʻa e maʻua i le kele mo le tai ke tokoi ai ki le maʻuli o lona gā lotofale. Toe kaku mo le fia ilo o Talatuku ki le mataga fonumalie mo logologona o Malaʻe nei, e tuʻu i ʻaluga i Tamana a le Utugata, ko ona fakamatala ka faifaitaki atu e Sosefo Tuigana. Toe i ai foki mo le tasi fakafelavei na fai ki le ulumatua lenei ko Kusito Niuliki, o ʻuiga ti mo le fasiganeʻa o le maʻuli kua tou aga o maʻuli i temi nei, mo le maʻuli ʻafea kua galo ake. Ti tukutuku malie atu loa kāiga a le taka ʻevaʻeva o Talatuku i Malaʻe nei ki le fale tauasu i Tamana, o tauasu mo masolo i ai mo lāua tautaina aliki, felaʻaki ki le kaumatua ti mo le makeke o le kolo nei, ti mo toe mamata foki i ai ki le mako matuʻa o le kolo nei ko le tapaki. Ti ko Talatuku o Malaʻe kāiga, ko ia lena. Tuku mai a vai ki loto. Kava ko ki tagi. Fakamālō atu ki tagi kava aku matuʻa, kua tuku ki lalo pala. Kava ka sui. Sui ke tonu manumanu ke maʻuli malolo Saʻatula. Maʻuli malolo Sa Feisau. Maʻuli malolo Petelo ti mo kau matuʻa fakatatau. Maʻuli malolo mo koutou mei tau a kau tapu. Tapu mai tatou le Atua ka tou maʻuli agatonu. Afi la vai. Foa ia le kau matuʻa, o le kakai katoa lenei o Malaʻe ku katoa lenei a usu. Ko le tala Saʻatula ko le usu lenei, ko se usu foʻou foki lenei. Uiga mo lenei a le fenua lenei o tāua. Ko lenei a lenei a kau tagata ku kaku mai ke toso a malumaluga la o agaʻi fenua o tatou. Ko ia leia i lenei le usu le Satuʻula e fia momoli atu ai faʻi ki le potu fakaʻaliki lenei oʻou. Fakafetaʻi ti fakamālō ki le anoʻaga o le alofa o le ʻAliki o soli atu a lou mālōlō. Kua mafai ke toe fakafelavei tatou i lenei usu mo le kau matuʻa ti mo le kakai lenei aʻau. Ko ia leia Satuʻula e tuku atu ai ana fakafetaʻi ti fakamālō. Fakamālō faʻi ki leia lauʻaga o takitaki mai tatou Satuʻula i lenei a temi faigataʻa kua ʻoki atu. Ko lenei kua toe kaku mai ki lenei le usu foʻou nei ke fai ai le suʻa kava o le agaʻi fenua kiate koe. O uiga mo taʻofi ganeʻa lenei ku kaku mai lenei kau tagata. O uiga mo malumaluga nei o tatou. Ko ia leia e fakafetaʻi mo fakamālō atu ai ki potu fakaʻaliki lenei o Satuʻula. Felaki ai faʻi mo se fakafetaʻi mo se fakamālō ki koutou nei kau matuʻa ti mo le kakai makeke lenei. I leia koutou kaku mai i lenei usu o fai a toʻotoʻoga fakaʻaliki anei ki le fenua lenei o tatou. E fakapoipoi atu Satuʻula ki lau nofo. Felaki ai faʻi ki koutou nei kau matuʻa ti mo le kakai katoa Malaʻe ku fakatasi i lenei le usu la. Ko na gatoʻaga lena Satuʻula. Mākau! Ona ki ka fakatau. Eka! Uku mai tani ma Satuʻula. Eka! Uku ke Masanele. Eka! Uku mai tani ma Tafesau. Tasi suʻa kava. Toko ti mo to pal ka to kava Masoane. Ko le anoʻaga leia o le koga lenei kakauʻaga o tuku atu, ka masau faʻi au ki le ʻauʻaga o Saʻatula. Ko Saʻatula na maʻuli ai ia mo faletolu i Loka. Na maʻuli latou mo le ʻaliki o Loka, na igoa ko Maʻuifa. Ti ko le kutuga foki lenei o faletolu, ko le kutuga aga makeke, aga itaʻia foki, fineʻa lasi. O kapu ai loa latou e Maʻuifa. Fakamavae loa latou e Maʻuifa mei Loka, o ano loa latou o fakamaʻu ki Ganina. A ko le temi lenā, ko le temi sau lenā o le sau leia ko Veleteki, na nofo i Vele. Ti na ia le fakatuʻutuʻu na fai e Tuʻa i lenā lakaga la. Ko la kutuga ʻaliki fuli ia la mei Tuʻa o ʻau o ki Alofi, ke fakatasiʻi. Ko lona tupuʻaga leia ke faʻu se puleʻaga sau makeke. O kaku ai loa ia ki le ʻosoʻi leia e Gututagi, Gututagi ko le vakalasi ia o lenā lakaga la, ko le ʻaliki ia o Alofi Tai. Tupu ai leia aga loa a vakalasi o ʻosoʻi loa faletolu. Ko lenā koga la e kau ai ia ki lenei a fakatuʻutuʻu e kau masau ki ai. E tupu la ko lenā a koga leia, faiga leia ke fakatasiʻi a le kutuga ʻaliki fuli o Tuʻa. O tō ai a faletolu, na lavā faletolu la i ai. O tupu ai loa leia le masaʻu o faletolu mei Alofi, o ano loa fakamaʻu ki Tamana. Ko leia le kaku leia faletolu ki Tamana la, na se nofo foki latou i ai, i lalo. Na ano latou o nofo i Utugata. Nofonofo latou i ai, ti ifo loa latou ki lalo. Ifo loa latou ki matātai la. Tali atu leia a faletolu, a Saʻatula mo faletolu ki Tamana la, ku nofo faʻi a Safeisau i ai, Safeitoga. Ti lagi naʻa galo a Safeitoga mo Safeisau o fakaafeʻi a Saʻatula ke ifo ake ke lotou maʻuli fakatasi i tuʻa i lalo i matātai. O aga loa latou o vae, e nofo loa a Safeisau a ia ki le koiga leia ki Fikavi la. Ti nofo a Safeitoga a ia i le koga i leia a le potu leia ki Fakaki la. Kae nofo loa a Saʻatula ia i loto, nofo loa Saʻatula ia i loto, i lenei galeʻe igoa ko Tamana e tatou i lenei lagiga la. Ko leia le lotou maʻuli i ai la, kae leʻi se galo i latou a le neʻa leia na fai, talie ko leia a velosaga leia na ʻave i Gututagi, o tauʻi, a leia na tauʻi ai a Faletolu o lavā i Faletolu la. E pati leia i fai o fakamatala la, leia sa tagata na ʻavatu, ko sa tagata makeke na ʻavatu i Vele. Ti iloʻina faʻi tatou, na nofo Sau la i Vele. E feala faʻi ke aga tatou fakaloloa atu lenā fakamatala la, na feala faʻi e ko Veleteki leia na kakauʻia a lenā sa tagata la. Ko leia nofo Faletolu na nofo leia i Tamana la, se galo i te ia a lenā neʻa la, i latou lenā a koga la. Ti ko tasi a potu, le ʻamanaki leia a Faletolu la e tonu ke aga latou faʻi se neʻa ke veli ki Veleteki. Ke tupu ai se ʻosi tau ma Veleteki, ke aga latou tauʻi Veleteki. Talie ko leia fakakaukau a latou la. Ka aga latou o tauʻi a Veleteki, ti e mālō latou. Ti ko lenā kapau e soko lenā koga la, ti e feala ai ke pule latou ki tuʻa katoa, ta ko Veleteki leia e sau i lenā lagiga la. Sakinake ko fakakaukau la e anoano fakafenaʻaki. Sapena loa e latou a le onoʻaga ke fai mai e latou ki Sau. Fai ʻumu latou, ti tuʻu, ti ʻau loa latou. Ko lenā loa latou la ʻau, ku ʻau latou la, ko le onoʻaga la, mo tau ai ka fai. Talie ʻau latou la mo latou masafu. ʻAu loa latou mo latou la masafu, o fufū i tuʻa ʻaluga i Mataʻana. Kae ifo loa latou ki Vele, o ʻave lenā koga leia, a leia na teuteuʻi e latou ke ʻaumai ki Sau. Ti pati fakamatala la e fai la, ko lenā latou kaku mai leia ke ʻau ki kāiga leia na nofo a Sau la. Ko latou a lau e gā lau e sua, ko le fau ka piko, piko mamigo. Ko loto tagata ka piko, piko mamigo. Ko sakinake ko nā a gā sua la, e sua mai faʻi latou, e sua mai faʻi a la ko le fau ka piko, piko mamigo, ti tali mai leia potu mai muli la. Ko loto tagata ka piko, piko mamigo. O kaku mai ai ki le latou kaku mai ki kāiga nofo ai Sau. Ti ko lenā faʻi tagata ko Gututagi la. Nā pakalasi lenā la igoa ko Gututagi. La pati ai a le ai, ko le neʻa lenei faʻi mai e latou la, ko le neʻa la e se malie. Ko le neʻa lenei faʻi mai e latou la, ko le neʻa veli. Ti mavae loa a Faletolu la ia o fano. Mavae Faletolu la ia o fano. Kae pati loa a Gututagi a ia, faʻi ia a neʻa na mai latou la pe ko ā. Faʻi ia fua latou la. E tapuaki mo fakalogo mai a le kāiga, ka ko le neʻa veveli. Matala fuli faʻi ki tatou a lenā fakamatala. Ti malaga ai faʻi Gututagi a ia mo lana la kautau, o tuli latou, ko tuli a le ka fai. Ka ko lona malaʻiaʻaga, ko fenua lenā Faletolu la, e se malama foki latou ki ala la o Vele, ala e fano ke kaku ki ʻaluga la, ki fuga fenua la. Ano latou tagi ko le ala leia e toʻo latou la, ko le ala loa la ia. Ano atu Gututagi mo lana la a fu solia, o ano i le ala leia e toʻo e vave le kaku ki Mataʻana. A leia loa, i lona fakamatala e kau fai fakamatala, na kaku a Gututagi ia mo lena a fu solia la ki ʻaluga. O maʻua atu latou ki ʻaluga. E leʻi se kaku latou ki gā neʻa leia e tānaki ai a lotou masafu. O tamatamate ai latou i ai, fai ai le velosaga i ai, tana fai le velosaga. Kae e ni a latou foki laʻakau, e ni a latou masafu. E fai latou le fai lima faʻi. O lava ai a Faletolu la i ai. Lenā le velosaga leia na fai i Mataʻana. Ti mavae ai faʻi a Saʻatula ia mo Safeitoga. Mavae ai faʻi lāua i ai, ka ano, o ano loa lāua ki Sigave. E E sakinake ko e feala faʻi ke aga ke pati tatou i lenei laga la. Ko leia la ano la pe ku luma, pe ku fakaʻita. Fakaʻita i leia a le tamate fakafelaʻaki o faletolu la. Ti ko le tasi leia koga e foki e feala faʻi ke aga tatou fakalōlō atu i le aso nei. Ka ano latou la ke ui o latou la mamae mei Sigave. Ti ko lena a le manatu la leʻese sala foki a ia. Talie leʻese fualoa foki latou o kaku ki Sigave, ti fai tau leia i Matapela la. A leia na lavā i Alo nei. Ka ko le koga leia ki Saʻatula, na mavae loa a Saʻatula ki Sigave, ko lena Saʻatula la, ko Saʻatula faʻi a ia leia na ʻau mei Alofi la, mei Loka. Ko lena faʻi Saʻatula la, ti ko lena tagata la na igoa ko Seleu. Ko lena faʻi tagata la leia na ano Saʻatula leia ki Sigave la. Kaku latou ki Sigave, e se masaua oki koga na fai i Sigave, ta ko koga ia a le faletautaina i Sigave, a Saʻatula, ti mo Safeitoga, mo Safeisau i Sigave. Ka ko le koga faʻi leia fia masaua oki ai, ko lena tagata leia ko Seleu la, na ia na fai, na ia na fanau. Ti ko lena vosa loa leia, ko lena vosa loa, na igoa ko Vakakula, ko lena vosa la na toe liliu mai loa ki Alo nei. Ko lena loa na toe liliu mai ki Alo nei la, a leia loa saʻele ai loa a le famili aliki leia o Saʻatula i Alo nei la. E sakinake ko lona kāiga lenei, a lenei kāiga lenei, ko Falealiki ti mo lenei kāiga Fakatio. Ti ko lena a sologa la, a leia sosolo au mei ai. Na malama ake faʻi matou, ko Saʻatula leia aliki faʻu. Ti nofo ai mo la ona fetaina. Ti tasi mo ia faʻi latou a le kele, ta ko le kele la na vae latou. Tasi mo ia faʻi le aliki mo lona famili, mo lona kutuga. Ti ko latou loa kau aliki la na vaevae ia, fakanofonofo ia, o tasi fakanofonofo lona kutuga. Kae i lena latou la maʻuli, e tausi a latou la fakatatau ki Malaʻe. Sakinake e nofo latou la, tasi mo ia faʻi foki latou le gaʻoi. Tasi mo ia faʻi latou a le gaʻoi ke fai. Saʻatula, ko ia leia e ʻave ia a le, sakinake a le kutuga leia o Malaʻe. Feala faʻi ke pati tatou kutuga leia o Malaʻe, o ʻave ki fakatasiʻaga leia a Sau mo kau aliki. Ti ko le tautaina ko laua leia e tausi ia a le fakolo, sakinake ke faʻasiga fakatuʻutuʻu fuli o ʻuiga pe ko gaʻoi, pe ko faʻasiga neʻa fuli ke fai, pe ko gaʻoi ki le kele, na fuli a neʻa la, e sakinake ko le vaega ia o le tautaina. Ko le potu leia o Saʻatula la ia, e ano fua au ki fono la. Ti ko neʻa fuli a la e fai i fono, e ʻaumai au o tuku ki Safeisau. Ti ko Safeisau loa, e tokoi faʻi foki au ki ai. Kae sakinake, ko Safeisau leia e feofi ki kakai. Ko ia leia e feofi ki kakai la, ko ia leia e ʻave ia ana neʻa o tuku loa ki kakai. O fakasā ki kakai a tonuʻaga, faʻasiga fakatuʻutuʻu fuli a le Sau, ti mo le kau aliki. Kapela lenei sakinake na kamata a matou i ai. Ko leia temi la, e tupu ake a matou la, ko tagata leia ka aliki la, ti ʻave a la neʻa ko fono ko fakatasi, o fai i loʻona la. Ti oko mai loa ki lena a temi la, ko temi la na aliki ai a le matuʻa i le a Petelo, ti Saʻatula a Mosese. Ko leia loa fai o fono i le a la, ti femasauʻaki loa le kau matuʻa mo kakai, pea mo ka fakaʻui a se fale fakatasi ke tā. Ti felogo ia a latou, o pati loa ko fale ke ano tā mei Alofi. Fano loa matou i lena a le ano la ki Alofi, o tā loa a fale, ko fale la ka ʻaumai fakatuʻu la ko fale fakatasi. Pati loa le fenua la ia, e se loto latou faʻi le aso la talie e tō ua la ia, ti susu faʻi a sagato la ia. E loto latou faʻi ko se ga ekelesia. ʻAu loa matou mei Alofi i lena la matou la ʻau, o toe tae loa a fono, toe fakafelogo i ai, ko le fale la loa ka faʻi la ke fakatuʻu, ti ke fakatuʻu la loa mo se ekelesia ai. Fano loa ki Pate Penato, o pati ki te ia, e loto Malaʻe latou ke fakatuʻu a se ga ekelesia. Pe loto a ia e i lotu la, Tali tau feofi faʻi foki Malaʻe nei latou ki Ono. Pati mai Pate Penato ia leʻai e malie. Masasau loa a kau matuʻa la ia i lenā temi la ke fai se tosi ke ʻave ki Niumea. O ʻuiga mo se fafala ke fai ai, ta ko temi foki lenā e Futuna nei, e leki ni fafala e maʻu e Futuna nei. Fai le tosi o ʻave ki tagata nofo i Niumea, ko tagata Malaʻe ko Vailea, ti mo le fenua na nofo ia i lenā temi la ʻe, o kole ki latou, e loto a Futuna nei latou ke fai la ko se gā kapela. Ti io mai latou mei Niumea. Ano loa fakaʻilo ki Patele, ka Patele la foki na nofo i lenā temi la nei e lana gā kau gaʻoi ʻaʻana. Au loa ia mo lenā lana kau gaʻoi la, o aga loa e matou o kamata le fakavaʻe la. Ti au loa mo Taoa, o tokoi mai i lenā kamataʻaga o gaʻoi la. Fai matou lenā gaʻoi la o ʻoki. Ti au loa a Patele ia mo le ia kau gaʻoi ʻaʻana la, ti pati mai loa ia Patele. E manatua ia ko gaʻoi la ke fetokoiʻaki a Malaʻe latou mo Kolia. Sana ke kaku tae temi gaʻoi o le ekelesia lenei Malaʻe nei la, ti ke au Kolia latou o au o ke gaʻoi. Ti ka fai le gaʻoi i Kolia, ti ano matou gaʻoi ai. Fai mai loa matou i lenā temi la, ku fenaʻaki loa. Ko le aso gaʻoi ki Kolia, ko le aso gaʻoi ki Malaʻe nei. Ti fai loa e matou la e ano matou fetuku fatu ko one kikili, o ʻaumai tali na fai matou a le ekelesia, na fai matou la na fai pusa, na stake piliki. Na fai pusa e matou. Kae au loa Patele ia mo lana la kau gaʻoi, kae nofo loa matou i Malaʻe nei la ko Akalio, sana ke ko ia loa e takitaki i Malaʻe nei, ko ia loa e tufuga i Malaʻe nei, mo lenā kau gaʻoi. E masau au la, ko kau ono tupu i vala ia. Tuʻu le ekelesia la ia i Kaufitu la, i lenā kau ono tupu i vala, toe kamata e matou loa i Kaufitu tupu tasi la. Tuʻu loa ia mei muʻa la, tuʻu faʻi la ko Pou mo Latale. Toe toʻo loa e matou leia mei Kaufitu tupu tasi la, o fakaʻoki faʻi ia ki Kaufitu tupu lua la. Ko leia a fifili e Malaʻe nei o Sagaki Mikaele la, tali e kua ʻoki faʻi foki vae i le ʻatu kolo la a Sagato la. Sana ke ti ko Malaʻe nei latou ko Sagaki Mikaele. Ti ko Sagaki Mikaele ia, na fakaʻui la e lenā a tagata lenā ko Vailea la. Ko latou ala na fakaʻui ia a Sagato ke ʻaumai la. ʻAumai la muʻa fakatuʻu i fafo. Ti ko leia loa a tio a Malaʻe nei latou mo aliki e tuʻu e fafo la, e tuʻu fakalālā ia fakasusu. Ko ia loa leia na manatu ai loa ke fakatuʻu a se ekelesia ke siki mai ki fale, ke fakamalumalu ai. Ko leia loa nofo mai leia a matou mei muʻa la. Ko leia loa la matou a tio ka fai mai misa ki Malaʻe nei, e au fenua la ia, e se o latou ki loto o gā ekelesia la. Ti manatu loa a kakai la ia, ke toe fakalasilasi e le ekelesia la. Ti ko lenei a tagata lenei ko Setefano Takanikola, ko ia leia na saʻatu la i lenā temi la. Fai loa ʻana a fakakaukau la. Toe nofo atu loa mo au, o aliki loa e au, i 2001 la. O nā loa loku la aliki atu, mo nei loa a fakakaukau la. O fakanofo loa au i Masio, ti kamata loa lenei a potu mai lenei ki muli la, i Maio. Na pati la e Soloʻi, kai matou la leʻai ke tuku fakamālielie leia ganeʻa la, ta ko ganeʻa ia o matou tupuʻaga na aga e latou o faʻi. Pati mai loa a Setefano ia, e mālie faʻi ke soko. Ko lenā loa fai mai matou o gaʻoi la. Lenā na fai matou mei Maio fua. Sunio, Sulio, mo ʻAukusito, masina e tolu, na fai ai lenei mai potu ki muli la. Ti Sepetepeli faʻi, ti fakatapu ai. Sana ke loa e nofo matou la, latou la la nofo i Niumea la. Fai la pē lenei alo Paulo e tuʻu la, e pati e a lāua. Ko lāua la mo Sosefo, ko lāua sa au ku mate. Ko lāua la toʻo ia a kalo la. Ko ia leia e vete atu e au la, ko neʻa fuli loa la na soko i Malaʻe nei o fai la pē le ekelesia la. E fai fua e matou i Futuna nei a gaʻoi. Ka ki fafala, E fakalogo ia la ki lenā a fenua o matou e nofo i Numea. Kua ʻoki matou i fakatokatoka ki le kekeʻaga. Ko na anoʻaga leia, e loto le faʻo mei Numea la ke fai mai a se kekeʻaga. Ti loto foki a la e Futuna nei la ke fai se kekeʻaga. Ka ki lenei muʻa temi leia na aliki ai au la, ko au e se loto au ki le kekeʻaga la. Ko na ʻuiga leia i te au, le se ʻo fenua la ia, e malie ake leia le ʻau o fenua, e naʻa fakafeneʻeki la, i leia loa le fai o kekeʻaga la. Tali kopikopi ia au leia a fai o kekeʻaga la. E ia ia a kermesse na fai i Numea, ku naʻa matou nei la, ku io matou ki le kekeʻaga. E naʻa nei ia la, e ia le kekeʻaga e ʻaumai e Numea, pe ʻaumai e latou a le kekeʻaga la, pe totogi mai i latou se tagata ke isi ia, ka ku naʻa ia la, e ʻoki ia nei ia neʻa la, ti fakakekeʻaga le ekelesia la ia. E nofo nei tatou la i Maʻopoʻopo, i ganeʻa leia e tuʻu ai fā tane vai la, ko ganeʻa la i Malaʻe. O ʻoku. Ti ko lenei a ku ʻau tatou nei la, o tioʻi mo le vai la, a fā tane vai la. Ti ko lenei mo le vai la ia, e sali noa faʻi. E se lave au pe sali nei loa ia la. Ko le a neʻa leia e fai e ia la. Ko leia le fakaʻui o fā tane la na visi Malaʻe latou. Talie ko ʻiki ke fai fā tane. Ti ko ʻiki, ka fai fā tane la ti mate a vusiga la a matou la. Ti ʻau a tea la na ʻau fai a gaʻoi la e pati mai latou. Le ʻai se masa a vusiga la ia. E fai faʻi a fā tane la ia. Ti saʻele faʻi mo le vai leia vusiga la. Ko lenā a temi la na kamata faʻi mei nā ʻaso la. E se sali a vusiga la ia. Ku naʻa nei vusiga la ia ku malo noa ʻoki ai ia. Ka ku saʻele vai la ia, ku inu loa e ki ai ia ʻAlo katoa. Ti e manatu au ko lenā a lona inu la. Talie e naʻa tatou nei la, e pati ka totogi. Ti e loto au la pe ka totogi la loa ki puleʻaga la. Kae manatu au la ke i ai se ganeʻa ke ʻaumai muʻa ki Malaʻe nei. Ko na ʻuiga leia ko le vai la e tuʻu la i Malaʻe nei. Ti ko malie la na maʻua i Malaʻe nei i temi leia na suʻa ai vai la. Ku tiaki noa ia. Ganeʻa lenei tuʻu e tatou la ko vai ʻafea lenei a Malaʻe latou. E i ai tasi potu vai e tuʻu i ganeʻa mei ʻuta la, o ʻau ai nei ganeʻa la o fano ko fatelega fuli lenei. Lenei tio e kotou e tuʻu e tatou la, ka ku se fakaʻaogaʻi la loa, ko leia loa ku masa vai la. Ko laku fakaʻamu la ke toe fakasaʻele telega la. Nei tio ko leia nofo leia i ʻAlo nei la, se naʻa ke ko muʻa, ko muli nei, e saʻele la toki vai. Ti ku nofo Malaʻe la ia, ko ʻAlo nei, ku mate lenei koga vai. Se naʻa ke ko gā vai ala e tuʻa la, ti ku ʻapi faʻi foki ala fenua e tuʻa la. Ka ko laku fakaʻamu la e, kapau ia se faʻasiga puleʻaki e. Kae ko temi la foki ia na tatou ki muʻa. Ka ko fakaʻamu la ia ke toe suʻa e gaʻoi ia e matou, talie ti maʻa foki matou o takutapuʻi la matou ano ki ʻuta. ʻUiga la mo vai la, puipui la, le maʻuli leia fenua. Ko au la loa ko tagata Malaʻe. Ko lona ʻuiga leia, ko au e tai fatogia i Malaʻe nei, ti e kau fakalogo ki Saʻatula mo Safesau. Ko le igoa o lenei potu fenua loku tamana, ka ko lenei loku kāiga lenei e fakafesiliʻi ai loa au la, ko lona igoa ko Filimakau. Ka ku pati mai loa loku tamana la ke kau au o nofo fatogia kāiga, ta ko lona ʻuiga leia, se ʻaoga kāiga nei tiʻaki falaki ke tuʻu tokotasi, tuʻu lavaka, ta ko kāiga na nofo i maga. Se naʻa ke ko leia ku tuga leia famili aliki la. Se naʻa ke fenoʻaki saʻele le aliki la i latou famili la. Ka ku mativa tagata loa i latou ti ʻau mai loa ki lenei kāiga. Saʻu mei oku mātuʻa o ʻavaga mai au. Tupu mai ai oku toe, ko tokafā. Tokalua e nofo i Numea, ti nofo au lenei mo tokalua. Ko lenei loa laku nofo lenei mo tokalua la, ti ko tasi oku gā toe tama e sekolā nei loa i ʻUvea, kae nofo loa au lenei mo loku gā toe taʻine faʻi tokotasi. Apura, e faʻu faʻi au loku maʻuli, o maʻu tau mātuʻa, i laneʻaga la e gaʻoi au ki kele la. Gāʻaga pe leia magiti leia e fai e gaʻoi lenei faʻo i muʻa ko le ʻufi. E aga au fai. Ko lona uiga leia e aga au o tausi fakamalilie la. Taku ʻo ki laku aga fakakaukau i muli e saʻele leia loku maʻuli mei temi leia ko i loku toga fakaʻui ai o Magitila mei loku tamana la. E maʻua i ai loku maʻuli malie mei ai. E lasi ia neʻa maʻua au i ai ko fafala, fakapuaka, o na ano fasiga neʻa fuli la, e maʻua e au mei lenā magiti. Ko gaʻoi lenei e fai e au la. Ko lona lenei fai mei la tupuʻaga ko puli la. Taʻaki leia talo o vusiga. Ko vusiga lenei e tupu loa lona taʻaki au la, ta ko neʻa la ko malo no oki. Ko se ka ko ia ki temi leia neʻa fakatuʻutuʻu au ki ai. Ke au fai au mea io paki saʻele ia pe la tafiti ala e tuʻu malo. Ta ko neʻa nei e pati loku lau lula, e tatou la ko leia lo neʻa la Soane. E tatou la ko piki fuli ala ko mo ga papa fai fla fu ga neʻa ko nofo mo ia ga lona ga maʻu. Ko neʻa la ia pati e kau matuʻa afe ku laulu fu miti a talu ta papa. Ko neʻa se lavea au tagata fuli o Malaʻe nei. A ko au, mei loku tupu aka ki tagata au avaga au, kua iloilo loku tamana ki te au. A ko kalaga mai aliki. Ko neʻa nei ko fega au tuga ke ave ki muʻa, ko lenei loa lona magiti avatu mai. E se toe ave se isi magiti. Tio koe, ko neʻa foki lenei ko fenua lenei. Tupu lenei lona igoa lei tamana la. Ta ko neʻa fuli o Malaʻe, e na fuli i lenei gana. I lenei potu fenua. Ko ia leia na fakaigoa ai loa lenei potu fenua, tamana. E se na ko maʻuli leia o Malaʻe la, e fetuku atu faʻi i lenei gana. Ta ko leia lakaga la na maʻuli fuli matou i Alo. E se na ke na au fua matou ki tuʻa nei fagai puaka. A se tokona ku fai lau neʻa kai lenei. Fanoko leia i lala leia pale ke leia. O na tu o no vilo ki Malaʻe. Tatou la ku loto ke masaʻu tatou lenei. Ka tatou ke ano fakaʻui lou mu. E kai lenei Alo ki sikina mu. Salo ko loku tagata la. Pe leia fai la, fai te tule lakaga na fai e loa. Ko neʻa fai leia ka tuku mai aliki fai fatasi, ke fai au, leʻai au te fafati. Ka ko ga maʻuli leia e na i loku fale leia ke faʻu ai au loku famili i lenā ale aso la, ka ga mo au mai ki fatasiʻaga. Ko lona uiga leia, ke tio mai fenua la mo aliki la, e faifai au tausi leia au. Laku fakalogo leia ki aliki. E se tagata e toe tio mai ki le maʻuli o oku mo loku famili i loku fale la, ko au faʻi mo loku avaga mo kotou. Ko lenā la tupuʻaga leia o laku fakakaukau leia, e se toe mafai ka fakafiti ki pasau, ki tonu ala e tuku mai aliki, i fatasiʻaga. Mo ke au e mo. 51. Fai tapaka nei, fakaʻui nei loa tatou tapaka la. Tamana, fetuʻu fuli e maʻua au fetuʻu fuli, ke fai au lenei faiga saga. Ta ko lona uiga leia e fai au la ta ko ke kaku au ki Sepetepeli. Ku saʻi au tapaka la e ku ia ni tapaka ku na uiga mo le aso leia o Malaʻe. Ko le agaga ia o loku kilisitiano. Ti ko faiga saga foki lenei ni tatau lau leia ni fakatomua la. Ke fai ai a le tagata leia e mafia. Ta ko lona uiga leia e nofo ai a masaki e lua. E tonu la ko Kaufula la ia ke fai muʻa ki sou kita fakaili. Fai muʻa ki tasi fakaili, ta e ʻaumai ki tane la e tō la, ti Kaufula muʻa ai. Ko lona la Kaufula fakalogologo ai ki tagata leia kua masani. Pe aga ia o tuʻuti, ke masaʻu manu leia e nofo i ai la. Pe aga ia o tuku ka te fetogi vai ai ki tasi gata paka. Te tō i ona tafa. Ai tuku fai lena Kaufula la ke tuʻu i ai, na tuʻutuʻu loa ia la. Somo ake loa na ano somo la, i ai loa tasi somo e malie. Usi ano loa manu la e kia. Pisi ia loa manu la ia i la ke somo la e fuʻu peti. Neʻa loa igoa ko Kaufula. Ti aga loa au loa vavae, o paki loa latou, ae tuku loa le somo leia e malie la, ko ia loa leia ka tuʻu loa ko tapa, ko taʻu tapa. Ko lena loa lona tausi mai e au la, o kaku ki lona lasi, ti aga loa ua muto. Ka ko lenei foki fai o lenei gane la, ko lona fetuʻu tolu lenei fai o tapaka lenei. Sana ka loa ko lenei na kamata mai loa e au i lenei tuʻu tolu la loa. Fai loa e au la ki kaiga leia o Puakala. Ti ko leia loa neʻa leia, neʻa la ko neʻa la ku kele ia. Ono loa au ʻaumai ki pakete. O kinu ia o gā pū, ka aga au o velo gā kele lena neʻa ki lalo. Toʻo loa gā tapaka la i lomi kia. Ko lenei fetuʻu la e pati toʻo koutou. O ʻaumai gā fakaili la e felaʻaki fua, ka tatali ko ke lasi ti se tō ko tapaka. E ono loa au ʻaumai la fai e au la pisi gā fā o loto. Lona tō takitasi sa lea. Ta ko leia loku loto leia na te au foki la, a le ali faʻaoko le mai. Ka ikiiki foki loku gā tapaka toe mo vaea foki gā fakaili. Ko lena lona lasi ake la. Ti aga loa au loa toe veteki loa pe lenei lona tō sa lea. Ko leia loa lona ʻauki mai leia i na tā leia mei Faigasaga. ʻAumai loa au loa o tuʻu lua au ala taʻu tapaka i lalo ala. O tau ki ʻaluga i lenei, pe lenei fai na tau mai lenei mei ʻaluga. O na loa lona kakalu, ti loa au leia o sana feneki i lona la malo, ta se tuku loa e ke malo ʻoki, ta ka tuku loa e le ke malo ʻoki la. Pakaka ia. Ti se ʻusi loa ia. Ko lona uiga leia e fakafeneki loa ia la ti au o fakamaʻopoʻopo leia a vā. Ki loto ka kumi, kumikumi e pati e kau matua ko neʻa la ke kumi. O nofo loa latou i ai la, kua maʻopoʻopo latou fakatasi. Ko lona uiga leia e sau ake loa koe i ai i ke la aso. Ta ko leia lona fasiga na la ka kumi koe ia, ti ko leia ake loa le aso la. Au loa ko fai ake la, malo malie ʻoki ia. ʻUsi ʻoki ia, loa ʻusi ʻoki ia. Ko lenei loa lona la tau. Sau loa au ai, o sau kai tapaka la ia, ka paki au latou o tio kua maʻu ale ia a potu. Ti aga loa au kumi pe leia la fakamatala atu leia i se tau loa e mole na isi leia o tau. Kumi e au, tānaki e au lenei poko lenei togi tapaka fuli la tānaki. O ano au ʻaumai lau futi poko 100 ka pe takai ki ai. O ʻave loa au o tuku. Sana ka loa ko gaʻoi la ia e fai au ai, ki fakaafiafi loa leia kua malumalu ʻoki. O sau loa e au leia a neʻa leia pati ko kai tapaka la, a leia neʻa. A tānaki loa e au leia a potu, ke fai e loa fasaʻi la loa. Ko lenei loa a na o tapaka la ia, e ʻaumai loa ia mei leia la, lona malo la. ʻAumai muʻa ia la o vivi. Lona vivi e au loa fai e au loa famio e lua. Na lona le famio e lua la, ti aga loa au kumikumi o takai, ti aga loa au fakatasi laua, o fili au laua. E fili au laua, fakatasi loa laua, o na loa laua la, o fakatapakatasi. I le togi tapaka leia na o tatou mei ai la. Na loa laua la ko fakatapakatasi. Na loa lona ʻoki la, ti ano au ʻaumai lau ti. O ʻaumai o tuku ki lalo, ti aga au o teke eke, ti aga au o kofu e ki lau ti. Lena loa na tuku o na ʻoki na kofu ki lau ti, ti aga au o saʻi loa e ki mae. Ia fai loa na mae eke se na ai fale, fakalauti au ai ki ai. O na ai ia mei ai, e na ai e masina katoa. Pe vasalu fai e ka loto ke vavevave mo ka kua maʻu ke saʻi la. Ti vasalu fai e ti aga au fakalauti, fakalaufala e lona leia na lauti. Ko lenei lona la na atu i loku la lima. Kua ʻoki loa lauti la ia e masaʻu mei lona kuaga. A na loa ia la ko laufala la loa ke ʻave ke kofu ai e. E pati fai e fenua gaʻoi paʻaga la i leia togi veli la. Ka ko laku la fakaamuamu mo loku loto. Ke toe fai tapaka foki mo lena fenua gaʻoi paʻaga la ke loʻi na latou mamae ona. Ta ko leia la matou leia na fatu i ai la pele la fakamatala atu leia, ko tu tatou tapakala. E pete to au la au kia kanela e mo kapau e fai au i la talula mo maga. Pakele, ko fateke. Ta e sau ai la ka tupu e fateke e lua vai, pe tasi i tafito tapa. Lona uiga foki leia, ke na ke makeke leia tapakala, ki laua fai ana e nofo i. Ko lenei lona fai atu leia o ki le falala. Tupu ki leia lona fai leia ke puipui akuaga fakatapaka i lau falala. Ko lona uiga leia ko maea la. Se mafai ke lave loa e ki kuaga fakatapakala, ta ka lave ki kuaga fakatapakala, ti aga e fakatupu kele leia fakatapakala. Aga e maumau i kanofi fakatapakala. Ko fenua leia e fai tapakala. Fai ai latou ke malilie, la takona uiga leia e takona la e fau ai lotou maʻuli. Ti aoga ki leia maʻuli ona. Ki leia na fakaaoga ia. Ta kapau foki ko neʻa la e fai fakaveveli e ia. Ti aga ia leia fakapaʻaga la. Ai, kapau ko ke voti e au ki se tasi. Tu tasi fai la na au toʻo fakatapakala, avatu e o sulukai, pati ai fai ia ki lana aga e o vae ki e fakatapakala, ka fane loa ki tagata fakatapaka veveli. Ko ia loa le tupu ai loa lakuaga leia fai fakamalilie ke malilie la. Ta ke afi foki tagata la, o fakaaoga fakamalilie pele na aga au o aumai na fafala, ka fakaaoga ai loku maʻuli. Fasiga leia e nofo e leia e mali foki e ki tauasu, taina o tauasu la ko lakau la o le agaʻifenua. Felavea ia la mo lenei e tau fasai lenei e sai e ula. Ta ko leia loa lona fakaanoano le kona ia la. Ti vilo atu loa se putu neʻa ia ki ona lagutu. Ai, toe puli noa sanaka lana lala kau toe pale mai toe kamata ia la. Ko loa ia la ku ke ku igoa loa e ko Fatapaka. Kāiga, ko le temi lenei ka kauʻaga fakaafeʻi atu koutou ke tou ano fakatasi o ʻoʻono a le kina lenei kua sapena e le kakai lenei o Malaʻe. Ti e tou ano fakafelavei ki Sanele ke fakamatala mai muʻa pe feʻaki a teuteu o lenei kina kua lotou aga o teuteu. Mālō faʻi ia lou maʻuli mo lenei kau tagata. Io, Apolo, mālō faʻi foki le maʻuli mo le toe maʻu faʻi o lenei popogi. Fakamatala mai muʻa ko le kina lenei kua sapena e koutou. Ko kina lenei e sapena la ko le fakaetutu. Ko kina ia e fai ki talavai, ti ko le igoa o kina la ko kina aliki. Ko kina ia e teuteuʻi ai ia le se teuteuʻi fakalaluvale. E i ai ia a koga la i le agaʻifenua la e tonu ke fakasoko ia, ti fakasoko ki ai. Ko agaaga pe fai komunio, na fasiga toʻotoʻoga la, ko leia po se gaʻoi fakafenua fakatasi, e maʻopo mo aliki, ti e tonu ke teuteuʻi lena kina. Ti feʻaki fakasoko e koutou o lenei kina? E fakasoko ia la ki talavai. Ko gatoʻaga ia talo e fakasoko ai lenei kina lenei ko fakaetutu la. E ala muʻa a kakai la ia, a le fenua la ia o tasi ano ki lona tapela. O taʻaki mai a talavusiga. Ti tonu ke teuteuʻi mo niu matuʻu. Ko neʻa na tonu ke teuteuʻi ti o mafai ke fakasoko a kina lenei. Sanele, fakamatala mai muʻa ko le a leia kua lolotoga fakasoko e lenei kau tagata la. Ko kau tagata lenei, ko lotoga latou la e fakameʻa le talo leia ke fakasoko ai kina la. Ti ko leia a la tatou o maʻu nei ki kau tagata lenei e fakameʻa ia talo la. Ko ona faʻasiga talo e maʻu a tatou e lua. Ko le faʻatalo leia tuʻuti masani ia, e iloʻi ia tatou ko le faʻatalo ia e taʻo ia ki le ʻumu. Ti ko le talo leia fakasoko ai kina la, tuʻuti fakamatafaʻa. A leia piki ai ga potuʻi o matapulapula la. Iloʻi ia tatou ko le talo loa ia leia e olo ki kili, ke malū, a leia ke kofu loa o fakasoko ai loa kina ia ko le fakaetutu. Fakamatala mai muʻa ko kolā leia ku lotoga fakaʻui ia lenei le olo. Ko tagata lenei ku lotoga ia la i le olo leia o talo leia na tioʻi tatou i muʻa na valu e lenei kau tagata nei. A leia ke maʻua loa tatou a tanoʻi neʻa lenei e malū. Leia lona malū ku malie. Ku malie ei. Fakalogo fua ia la ki lona fakapapa. I muʻa i o matou tupuʻaga ki se maʻu e latou a kili la ia. Na fai latou i muʻa la ko leia fuaʻi talo fuliliki leia e taʻo katoa vaʻi latou ki le ʻumu la. Kae e fetānakiʻaki. Kau se paku. Ko lenā faʻi fuaʻi talo la e ʻaumai loa latou la o tege felaʻaki ki kumete la. Ti fakalogo faʻi foki lona le kani malie, ki leia le matege leia o talo makeke la. E tau faʻi o lau a kano. Ka matege fakamalili faʻi a fuaʻi talo la ia, ti e kano tatau faʻi la. Tasi. Io. O sa e pulu. E lotoga Safesau ia mo lenei sa tagata la i valu o niu leia ke loʻi ai kina la. Ti ko kina loa lenei e aga kese a teuteuʻi o lona niu. Mei le lakaga leia e valu ai latou la. E fakatokaga temi tagata leia titi ia niu la. Kau se ano vai leia o niu la ki niu leia e valu latou. Talie e leʻese ʻaoga loa lenei a niu ke suʻi ai ia mo se gavai. Maʻua loa lona laveli temi e tutu ai lona lolo ko kaku tatou ki lenā lakaga. Ua. Ua. ʻOki loa a talo la ia e fakamalū i le olo la. E kofu loa ia. E lala loa ona falau futi, ko futi leia e tau fakaʻaoga e matou ko ia e lau mali lau lesi, a lau sotuma la. E lala ti ʻaumai loa o sa pele ne fakaui lenei faʻoa. E kofu loa, igoa loa le kofu una e la ko Fakamasoli. Kofu loa ia o le mafola. Una nei loa e la fakalogo ia tanaki e le popo la, la fakalogo fua la ke taʻo i le umu. Safe. Ko koga loa lenei ki le lolo la. Taku olo tatou la ki le lolo la. Ko koga maʻuiga loa ia leia ai o lenei a kina lenei a tatou ko kina ʻaliki. Talie ko na anoʻaga leia. Ti oko ki na teuteuʻi la, ko tagata fuli leia e ʻau o ki tutu leia o le lolo la. E maʻua fakatekateka fuli latou, sa feia ko se galau niu, po ko se lau futi. Ko na anoʻaga leia, kavakavaʻia leia o tagata la e sali ai la ke tonu ke maʻu ko se ano ki loto. Ti ko leia lakaga leia e ʻau ai latou ki lolo la. E i ai kilisitiano tokatasi, ko ia leia e fakatitioʻia ki malie leia o lolo. Talie le situtu fakalaluvale. E tonu ke ʻoki lolo la ia i tutu la. E tio tatou ki lona fua. A leia e patiʻi tatou. A leia e igoa loa ko taʻetuna. Ko taʻetuna la ia e fakatātā ia ki leia lakau manogi tatou ko manumea la. I lakaga leia leleu ai la. E tonu ke faifaitaki tatou a manumea, a taʻetuna la, ki lanu o lena a lakau tatou, seʻi lakau. ʻOki loa Sanele a le tutu leia tatou o niu la, ko lalo lenei ka soko mai tatou ki ai. E ʻoki loa a lena koga la e fakasoko. Ka siki mai loa a lenei a koga e na a i polapola la. Ko lau futi loa na teuteuʻi muʻa. Ke ligi ki ai loa a lolo. Mai lakau. Mai lakau, to mai lakau. Lena. Ia. Au sa solo mine elia ki fagogo. Toke fagogo. Vaeʻi loa lolo la ia o na kese. Ti ʻave loa a potu leia toe la, leia loa igoa loa e tatou ko taʻetuna. Na lolo na ʻave a kese la, ʻave loa ia la, ti ano e faʻi tasi kau tagata o ano milisi loa ia temi leia ko e vevela ai. E se toe ʻaoga foki ke palu ai ia temi loa leia momoko ai ia la, talie faigataʻa loa leia lona mavete loa leia. Ke milisi faʻi la temi leia saʻu ake ia i kumete la, ko e vevela. Ti maʻuiga loa a tutu. E maʻuiga, e maʻuiga, talie kapau e sala. Ka ko na fasiga sala e lua. E pati tatou a kau matuʻa la ia e momoto, ki se kaku tatou ki leleu la. E pati tatou ku siliga i leleu la, ku paku. Kaku kaku e ki ai, ku sika ia lena kina. A paku uli, pai se msa. Ani ako to talia ve valu. E tuʻuti, kae tege tasi tokona. E ʻoki loa a le mafola ia e tege la ku malie, ku tio leia a kau tagata la ku malie. Ti ʻaumai loa e au loa tasi pe kalagaʻi a leia na lalaga leia ke fakatatilo loa, ke vaelua ai loa lolo leia mo taʻetuna la. A leia ko ginigini la. E ʻaumai loa ia o polo i ʻaluga leia o le mafola. Ke naʻa tau ti mole a naʻa o le mafo, ti ko le lakaga loa ia, ku ʻoki loa a lona la fakamalū. Ka fakamafo loa ai. Ti e au loa a la loa mo gā fagogo, o paki loa le mafola. O laku ki gā neʻe leia naʻa i taʻetuna la, ti e ia a tasi kau tagata e nofo i ai, ko latou loa e milisi ia fakamafola. A ia loa ku tou tio loa ki leia na naʻa leia, ku naʻa loa hela fakatasi loa fakamafola ia mo taʻetuna la. Ko lenei loa ia kua ʻoki toe tānaki fakamālielie e latou a le mafola ia ki kumete la ku ʻoki loa. Fakalogo loa ia la ke ʻave ki gā neʻe nofo ai ʻaliki mo kakai la. Ka fakaʻaoga a kina. Ti ko kina lenei leia pa tatou kamataʻaga leia ko kina ʻaliki. Kina lenei ka ku fai e ia le gā neʻa, ti maʻua ai ke taʻo a niʻa o gā puaka. Ko ia leia tio e fai koutou ki naʻa saʻele o gā puaka na ʻaumai lenei kau tagata nei, ti ko kina lenei, leʻese fai ʻatā ia. Ti ko le fakaʻokiʻoki loa leia o kina la, ku toka mālie fuli loa neʻa e maʻumu nei, ko kina loa ka ʻave loa ki gā neʻe nofo ai ʻaliki, e fakaʻaliki muʻa a kina la. A lenei ka tio loa tatou, tuʻutuʻu lenei tokolua, kapau ko ʻaliki Agaaga pe ai la nei, ko ʻaliki e lua e nofo i tai fakatalitali mai ai, kina lua fakaʻaliki atu i maʻumu nei. Lele, ko fakaʻi lenei ko fakaetutula e fai tuʻumaʻu koutou i Malaʻe i ʻaso fuli? E ʻai, a leia faʻi na tuku atu i maʻumu i la tatou i kamataʻaga la, ko kina lenei, ko kina ʻaliki, leʻese fai fakalāluvale. I Futuna nei, kau fai tatou a lenei kina la i la toʻotoʻoga ko komunio, ko kofimasio, ko se ʻavaga, ko se fakatasiʻaga fakafeneʻeki loa fakafenua, nofo tatou mo tatou la ʻaliki. Ti e fai loa lenei kina. Io, fai ke asiasi taua. Asiasi muʻa taua po ko kina le kanimali. Io. I Malaʻe nei foki kāiga e toe fai ai foki a le kina fakaʻaliʻaliki lenei ko le fakaitutu. A le kina foki lenei e fikaʻi ki ai a le kakai lenei a Saʻatula ti mo Safeisau. Ko au, ko loku igoa ko Marcela Takasi. Na kau tupu i Malaʻe, mei oku mātuʻa ko Akene Tampetelo Takasi. Temi nei, ko loku fetuʻu kau 64 lenei. Mei loku ikiiki o kaku mai ki temi nei kau matuʻa ai, mo loku pipiki tuʻumaʻu ki gaʻoi fakakelekele, o soko atu ai mo le temi na kau ulu ai, o kau fakalogo ki oku ʻaliki Malaʻe. Kau tali fakalogo ki ai, mei loku temi koi kau tupulaga ai, o kaku mai loa ki le ʻaso nei. Ti Ti ko leinei ku kau nofo la, ku na tupu mai oku fānau, ti ku lalasi latou, tasi ano o afa na maʻuli. Ti ko au ku fenoʻaki saʻele faʻi au e muli oku fānau, o ano fakateletele saʻele ki latou, mālōlō ki latou. Mālōlō mai ki leinei. Ko au ko le fafine na tupu kelekele faʻi au i Malaʻe, o kaku mai ki le temi leinei ku kau matuʻa ai. E maʻuli ʻatā faʻi au ki aku gaʻoi fakakelekele, ti e gaʻoi fafine i ʻaso fuli i fale, pe tutu, pe laga moe laga, pe failolo, kae lamalama taki faʻi e ia tai ke malo, ti ano matou ki tuʻa ʻakau, talie ko matou lenā maʻuliʻaga. I temi loa leinei, kau tio loa, kua pale mai a le maʻuli fakafalala. Ka ki loku maʻuli la koi tuʻumaʻu faʻi. Kau fakakaukau loa, ke kau aga o fai ana aku gaʻoi fakakelekele nei, ke ʻave o totogi, ke maʻua mai ai a le maʻuli leia oku toe, pe leia a loto fale leia kau tio, e malie na maʻuli la. Fai ia a loku siapo, o ʻave o totogi, totogi mai ai tolili oku toe. Ti nofonofo mai, ti veli lenā a tolili, ka toe gaʻoi faʻi au mei ai ki le siapo, toe ʻave toe totogi, toe maʻua mai ai faʻi tasi tolili oku toe. Nofonofo, ti ʻoki ti gaʻoi, ti fagai manu oku toe, o ʻave o totogi, maʻua mai ai, o maʻua gā ʻuviki, o toe totogi mai ai a tolili, a lenei a loku toe e tuʻu la. Eio, nofonofo, toe fai loku siapo, totogi, o kau aga o maʻua mai le falā mei ai, o totogi mai le ʻaofi o loku fale leia. E kau gaʻoi ki le tutu, e kau gaʻoi fai moe laga, ke totogi, e kau gaʻoi failolo, e kau gaʻoi fai ago, totogi, ko faʻasiga naunau fuli anā, fakapaʻaga fuli latou o maʻua loku falā, pe leia faʻi le fafine leia e ano i ʻaso fuli ki na gaʻoi fakafalala. Eio. I laku taʻofi, tatau faʻi a le maʻuli o le fafine gaʻoi paʻaga, mo le maʻuli loa oku taukele la. Taka loto foki au, ke tauʻaluga ake au, ti tauʻaluga ake loku maʻuli fakakelekele, i fafine leia gaʻoi fakafalala i ʻaso fuli la. Ko le koloa lenei ko le siapo la, ko le gato o le koloa faigataʻa, mo kinakinau lona gaʻoiʻi. E maʻu ke ai ona naunau e fakasoko, ti o kaku loa tatou ki le siapo. ʻUluaki, e faʻala muʻa le mouku. Ti ʻoki sunusunu. Tō, ti kei aga loa taupau i fetuʻu katoa. A lona pakimaga, a lona ʻautalu. Tuʻuti, ti ʻavake mei ai o foke, ti kei aga o sae, ti kei aga o foke, ti ʻave fakalālā, ti kei aga loa ʻaumai, o fakatautau loa, pe ko tutu e fia. E ʻiloa faʻi e koe katoa lau kau tolu tutu makeke, ti ku ʻiloa e koe, ku feʻauga loa te kumi katoa i ai. Ti kei ʻau loa mei ai tonatona ki lalo, o tutu loa. Ko lenā na sokosoko e koe o tutu la, ko fafine leia ku masani la, ku ʻiloa faʻi e ia, ku katoa loku te kumi. Ta ko lau tutu leia e igoa ko katunau la, e ʻave i lalo la, ko fafine leia ku masani la, e fika faʻi e ia mei ai, e meta faʻi e ia na lau tutu, fakafeʻauga ki papa. Kae se fua fakaagatonu loa ia ki papa la, e fai ai ke fakalaka mei ai a na lau tutu la, o ʻuiga foki na sala numelo e ia leia o na neʻa la. Ti ko lenā faʻi le aga ko tānaki lau katunau la, ti ku ʻiloa e koe mei ai, feʻauga lau siapo. Ti aga ko tānaki li lau teka la, e valu faʻi au fā teka, ti ku ʻiloa e koe ku feʻauga lau te kumi ai. Kapau ku fakalaka atu ki kaugafutu tasi, ti ku ʻiloa e koe mei ai, ko tasi loa leia o siapo ka toe afa e koe. Eio. Fakafenaʻaki loa a le gaʻoiʻaga lenei, mei loku masani, i loku gaʻoi tuʻumaʻu ki lenei koloa la. Ko le neʻa lenei e igoa loa ia ko le tutu. ʻOki ti fakavai loa ki pesini ke na ʻai ai. O aga koe o fakasalafi koe, pe ko salafi e fia, ti kei aga loa o takai, ko lau fā teka loa, ko lau tutu e tasi. O aga koe o tutu, sokosoko e koe pe ko auga soko e fia, lau tutu, neʻa e fia ki loto, ti na loa ia o sasalo e koe la ke loa, ti mo lau lasi loa. Eio. O liliu loa ia mei ai, o sasa fakafelaʻaki loa e koe lau lasi, o liliu loa ia, o na fakafelaʻaki loa ku malū loa ia ko lau tutu. Eio. E felaʻaki loa na fai e matou la. fakaanoano faʻi e koe ki au gaʻoiʻaga, ki lona tio, ki lau tio, ki na laumālie, ko se fai foki ke maninifi veli la. Na ka maninifi veli, ti e teki atu ki le ʻaluga o kupeti la, leʻese mālie, e tonu ke toe avatu sona laututu, ke toe tapono ai ki na mali tukupau. Eio, fakafenaʻaki loa. A kapau e teki atu e mālie, ti e teki atu faʻi e mei ai la e mali ʻoki. I na tatu tasi la. Eio. Ko potu laʻakau lenei, ko ia leia e maʻuiga e gaʻoi ia a siapo la. Talie e tutu e ia, a le fakapā e ia laututu, ke mapāpā ke laulasi. Ti ʻoki ka tatae lona temi leia, ke tegetege ai ke malū la, ti fulusi loa leia na fetuʻu leia e lapa la, o tegetege mālie loa ki ai ke anoano mālie lona laulau lasi, mo na tokatoka mālie fakamomole ia a gaʻoiʻaga la a matou fafine la, ki lenei na fetuʻu leia, ko ia le fakamapāpā ia a le falafi ke laulasi mei ai, ke na vave lona gaʻoi i tatou o tutu ke malū, o tegetege ke malū ki lenei loa a ganeʻa la. Ka ko le koloa lenei, ko neʻa tuku solo anei mei ʻoku tupuna, eio. Na gaʻoi latou i temi leia ku sili atu la, ti pupuli atu latou la, kae aga latou o tuku mai la ke tuku solo. Tuku solo i o latou fanau, pe ko latou makopuna, o tatae mai loa ki lenei temi e fakaʻaoga ai loa e matou la. Kapau ga e se kaku a meta o siapo la ki kau le lau, ti e se katoa loa, ko se kumi loa ia. E se katoa loa se kumi ai. Kau katoa ai kau le lau meta o neʻa la ia, ti o ʻiloa koe, ko te kumi, ko siapo katoa loa ia. Ti kau na ale nei koloa la e nofo mo se famili, ti soko mai olotou kauga fakafamili, e fakafaigaofie ʻoki e faʻasiga neʻa fuli i lotou ana fakaanoano, talie e ia lona tafitoʻaga ko siapo. Ko koloa maʻuiga ia ki le agaʻi fenua o tatou. Ko fafine fuli e maʻuli fakakelekele i Futuna nei, e se ko Malaʻe fua. Ko lotou kataki o soko a le gaʻoi ki lenei koloa ko lafi la. Ko koloa ia e lasi ai ona maʻuiga mo ona malilie ki le nofo maʻuli fakafamili, o tatou kauga fakafamili, ti mo faʻasiga neʻa fuli o le agaʻi fenua, o le agaʻi fenua o tatou leia e tou tapiki ki ai leia, e pipiki ki ai aliki o tatou la, ko koloa maʻuiga faʻi lenei mei ai, e ʻuluaki fakaʻaliʻali ai tatou ki ganeʻa e nofo aliki. Ti mo faʻasiga folau fuli e ʻautau mai, ko koloa faʻi lenei ko ia e ʻuluaki tuku atu ki muʻa. Sakina ko se koloa maʻuiga ia fakafutuna mo tatou. Eio, ko loku fakaʻamu, ko fafine Malaʻe ke kataki o gaʻoi ki lenei koloa la. Neʻa maʻua tafito i lona maʻuli mei ai. Ko loku igoa ko Augustino Niuliki. Ko au ko se matuʻa Malaʻe a Saʻatula mo Safesau. Ti kau maʻuli fatogia i Malaʻe mei loku ikiiki o kaku mai ki lenei le aso e tou masau ai. Ti ko le anoaga leia o loku maʻuli la, temi na kau lasi ake ai maʻuli mo loku tamana, kau tio ki ai ki neʻa e fai. O kau muli i te ia, e kau tio ko lona maʻuli, ti soko mai e au la, e fai lona maʻuli la i aso fuli, e ala ia fai le umu, ko lo matou neʻa maʻuli, fanau aʻana, Falani mo Soana. Ti ʻoki le umu, ti fano e ki tuʻa. O faʻi mai neʻa kai, fano lalo, ki leia aso o pogipogi la. Ka ko ililiki fuli a matou nei na laga. Ti ko neʻa ia leia na kau tio ki ai, fakaaloalofa ai maʻuli o tupuʻaga i leia temi. Talie leʻiki se kulo saka neʻa i lo matou kaiga i ena temi. Ko leia foki le lakaga la. E sakina ke le maʻuli leia o tatou la, e ke fai e ko se umu i lou kaiga la. Talie sakina ke agaaga pe se mele, ma kapau e se afu lau umu la i. Ko neʻa ia e tio ki ai maʻuli. Ti gaegae, ko maʻuli ia o loku tamana la, o au ai ula lasi matou, gaegae mai mo laua mate a Falani la mo Soana, fano fuli le faʻaki Numea, kae nofo au lenei o soko nena maʻuli. Koi soko e au la, le kise kaku mai nei malilie o nei. Ku kamata mainaina mai faʻiga kafe, ka ki pati leia ki leia malie o nei ne temi la, na soko e au la ki le faʻi maʻuli masani. O soko mai e au nena laku gaʻoi kele la o au, tupu le fanau, mo loku avaga, la lasi mo toe, mo vete, ka toe nofo tokotasi faʻi foki au lenei. O soko faʻi a maʻuli kelekele la, o agaaga la ku kaku ki nei temi la, ku maʻuli fimalie ai loa a fanau, au ia oku makapuna mo fanau nei temi la, ko toe a la gaʻoi la ka ku tasi ana latou mo latou avaga. Kae nofo faʻi au mo latou la, fakalogo faʻi latou kiate au. Ki la faʻiga gaʻoi fai e au la, totogi saʻele faʻi a la ga faʻasiga neʻa fai e au la, ke maʻuli ai faʻi a latou. Ka ki pati leia ke i ai se ga fafala, ke maʻua fakamalilie e au i se temi nei, temi foʻou la. Koi nofo faʻi au le pe mago la. Na pati faʻi a matou i le lakaga la, na fulu malie ake ia ti malie. Logo ai leia le pakia mo le pakupaku. Talie pati atu au nei, e vasaʻa katoa au se lave au se ga neʻa malie ki loku ke kai e kita. Lona uiga foki leia ko leia le valea i faifeua la. Tae gato ia ki la kakai mei koloa la e na sega na ke te maʻuli ki, e maʻua le maʻuli ki le ika la. Ka ki tatou maʻuli mago nei, matou i muli nei, ka le se mafai faʻi la fagai manu. Ke fagai ai koe lou famili, ko le tagata faʻaloalofa koe i lou maʻuli katoa. Ti masau atu au nei, na kau aga maʻua na le temi la, ti na kau kau ai loku tamana la i fagai manu la, mamae ki le kele, mate ai ia, soko e au ana mamae la, ka na pati faʻi le lakaga, na fulu malie ake ia, ti malie ia faʻi foki au a la a neʻa na kau aga o fai na le temi la. E saki na ke ia e au a maʻuli la o le kakai la i le temi la. E meʻa ia e au a lau ʻateaina maʻuli leia o le tagata la. E masau au la i te au, temi na kau taka ai mo loku tamana la i na lakaga la. E logo ai leia le usu faʻi aso fuli, aso fuli ki uta la. Kae na fulu malie ia e au leia maʻuli i le lakaga la. Pakia la, kae malie ia e au ai. Temi nei o koutou la, ku malie. Pati faʻi malie, ka ki fatuʻuga neʻa leia e naʻa i nei temi e veveli, e nofo fitaʻa ai a matou nei ku matuʻa la, a tupu ko koutou fanau, pe e taka nei i fea, neʻa fai kese, e tupu mai i kia toe, o fai mai a neʻa le se feʻauga. Talie ko neʻa leia ko le fanauga la i nei temi la, e maʻua ai ke ia se kilisitiano ke aga veli ai, nei lakaga koutou la. Ko le ga la paʻaga e tasi o leia temi, ko le Lalomataka. Ti matala malie faʻi mei Kolia o kaku mai ki taoa nei. Ko le ala paʻaga pakia ai o le tagata tae ko le gaʻoi ia leia na lasi ai matupulaga o le tagata i le lakaga la, ko le lala niu. Talie ano le tagata o fai, ko le pakupaku ʻatā, talie se tasi ke fai i se neʻa kai, ko lona uiga ano ko le gaʻoi ʻatā i le aso katoa, ko le fetuli ki le aso ke fua ai a neʻa. Na kaku ki ai, e se fua. Ti ko leia le maʻua e koe lena fai koe lena gaʻoi la. Kau kaku mai koe ki lou kāiga la i Alo nei manamunamu mai ki lau avaga la mo toe la. Nena le vasaʻa katoa pe na ke lala niu i Alofi, pe na fai matou i potu tuʻa la. Ka kau ke manamunava mai ki oʻou la mo na, pe ke masina katoa le fai o neʻa la kaku ki na fua la. Po ko se ga fe tasi tupu, ti pati ai, ane lena lakaga, ko le fafala maʻuiga ai lena, ko le afe tupu. Ka ko le makeke o le tagata fuli, ko le 500 o pale atu 700, e pati faʻi ko le fafala malie ai lena temi. E faʻaloalofa veli ai a le maʻuli o le kakai, tamana po ke tupuna o koutou. E potu lenei ka fakamatala atu e au la ko lenei, ko le kamataʻaga lenei o isitolia o le Faletolu. Ko lenei lona, ko lenei lenei e fai latou talie e tekia lenei la ko le Fatao, ko le aga masani ko le isiloa. Ka le ʻesi maʻua i temi nei se isiloa. Ko i leia na ʻaumai e Fatao, fakatautau ai a le isiloa. E ʻaumai latou tuku i lenei la, mo ko nei a neʻa e tio koutou e tau fene faʻi kai, mo futi, ko uiga mo fanoga e ano e ʻau i le ala. Ko fenua la leia ke ʻaumai ia neʻa o tau ki ai la, ka si ko latou. Ko neʻa maʻuli o latou. O latou ala e nofo mei ʻaluga. Ti ko latou ala e nofo mai mei leia mata mei ʻaluga la. Ko latou leia e tioʻi ia, e puipui ia a nofolaga faletolu la. A tamana nei o kaku ki Tufuone, kaku ki Olu, tae kaku latou e tio ki Laloua, ti kaku latou e tio ki Utumagalua. A fanoga la e au lenei ta ko nofolaga a Sau la e tuʻu i Utumagalua, e tuʻu la i Anakele, ko Anakele ia. Ti ko le nofolaga a Sau e tuʻu ai la i Vele. Ti ko le ala la e feanoʻaki i temi ʻafea la i muʻa, e ʻave sale a utu, mo pone e polopolo ki Sau la. Ti ka fakalaka i lenei, ti ke tau a ni amoga faikai i lenei, ta ka se tau ni amoga faikai i lenei. Ti fakafelogoi latou i ʻaluga, e leia e faʻao e sama i la. Fakafelogoi tuku tuʻa lalo atu, e ʻu. Ti ʻu atu leia faʻao ki gane e tuʻu e fale e tolu. E nofo ai kakai la. Ti vilo mai latou ki tai nei, ko velo leia ka fai. Ko ia leia e tupu ai fakaʻui latou, o lenei ta tupuʻa e tau la. Ta ko le senake ko lenei e tau la i muʻa, pe ko sele e, pe ko fana i lenei temi la. Ko lena le ʻuiga o lenei a neʻa e tuʻu lenei igoa ko le Isiloa, e tau i lenei, ke tau neʻa kai ki ai. Mulimuli fai ki la kulu saʻele. Ko neʻa lenei e matou nofo ai la, lenei ganeʻa e matou nofo ai la, ko mata. A leia na masauʻi atu e au i le kamataʻaga, ko leia ganeʻa e tuʻu mei ʻaluga igoa ko mata, ko nofolaga o faletolu la e nofo ai tagata leʻo, o tio ki potu mo potu. Ko potu leia ki fikavi la o kaku ki Utumagalua, e kaku ai a tio i lenei ki ai. Ti toʻo i lenei o kaku ki Poi, o kaku ki Ava, fai atu foki o kaku ki Alofi, e maʻua i lenei a ganeʻa la a tio i ai. Ti ko tukuʻaga o le Isiloa i lalo, sanake e nofo tagata leia, e nofo i lenei ganeʻa e kau e ke tonu ai la, e nofo ai ala o tioʻi la ka ʻau se fanoga i le ala ke ano fakatele ki nofolaga a Sau i fikavi. Ti fakailo i ki ʻaluga, e tagi ai le ʻu i lenei i ʻaluga, ti toʻo i loto, e tasi tagata i ai o toe ʻu atu ai ia, ti ʻu atu ia i ʻaluga atu, ki ganeʻa e tuʻu ai a fale e nofo ai le makeke la. Ti felaʻaki fanoga e ʻau mei Poi. Ti ke ʻau fanoga ana o ʻau o kaku ki Lamatuʻa e tau le Isiloa i ai. Ti ke tuku se amoga faikai i ai mo se kafuti. Ano ko tau le amoga ki leia le Isiloa e piki mei leia. Io. E leʻese makeke mo le kutuga lenei ko le faletolu, mei le keleʻuli, ko latou makeke, ko makeke fakatagata faʻi. Ko ia leia na latou nofo ai afa ai ganeʻa a nei fasiga puleʻaki, ganeʻa faigataʻa, ke latou ano nofo i ai o leʻo ai lotou maʻuli. O leʻo ai a Tamana, mo Olu, ti mo Tufuone. Sana ko nofo ko fenua ana o le faletolu. Ko le potu mei ʻaluga na kenu e latou. Talie ko lona ʻuiga leia ke faigataʻa leia ifo mai ki lenei nofolaga lenei ka tou ano ki ai, tulaga fale e tolu la. Na kenu e latou o fai pe se kanivo, ke ʻau fenua la o maluluku mai ki lalo, ke tamatamate e latou. Ko lena le ʻuiga o le latou fakakaukau. Ti malie la tio koutou, ko lenei kua ʻoki toʻo, ko leia fetuʻu, faigataʻa le pale mai, ko leia fetuʻu, faigataʻa le pale mai, faigataʻa le pale mei muʻa, faigataʻa le ifo mei muli. Ko lena le nofolaga o le faletolu, i muʻa o le latou ano ki Sigave. Ko lenei lona folaga, a leia igoa ko Tugata e tuʻu ai tuʻulaga fale e tolu o matou tupuʻaga muʻa la. Ko le fesili lenei fai mai e koe la, ko le fesili ia e masalo e logoʻi e tagata fuli o Malaʻe. Tagata leia e igoa ko tagata Malaʻe, pe Tamana, pe Lolu, pe Tufuone, ko koga na o Malaʻe, ko lona fakafiafia pe ai nei, i leia kua au koutou ke toʻo anei mataga o matou tupuʻaga muʻa, ke ʻave ki Lauʻatea la. Ko lenei loa tatou kua kaku mai loa ki fale nei e tolu, a leia igoa ko Faletolu. Ko Faletolu la, ko le aliki faʻi mo lona fale. Ti e au mo lona potoi ke vae leia ki fakaʻui saʻele la, ko Oleola e au faʻi mo le aliki, ko fale o Saʻatula, ko fale o Safesau, mo fale o Safeitoga. E fenaʻaki i le au a le anaʻa leia o nei gā fale e tolu i ʻaluga nei la, o mulimuli la tali tasi mo i latou kakai. E au a kakai o au tasi au ki na gā fale o fakatasiʻi loa latou, fakasoasoa loa o ano ki gā neʻa lenei ke fai ai loa a le ano leʻo la, a le mata. Ko kilikili lenei e tio a koutou ki ai, ko kilikili ia mei lenā faʻi lakaga la. E tio malie faʻi e koe, ko kilikili lenei e gato ia ki ʻone e maʻua i ai. Ko kilikili la na tae mei ʻone o ʻaumai ki ʻaluga nei, lenā temi na nofoʻi ai a gā neʻa nei. E maʻuiga ai kiate au. Tasi foki koi matuʻa foki au kale ki se tio au gā neʻa nei. Ko ia maʻuiga ai kiate au a le koga lenei kua soko i lenei le aso la. ʻUluaki la kua tio e au gā neʻa nei. Ti tasi leia koga, ko le isitolia leia ʻoku na kamata atu lenei. Ko lenā koga leia maʻuiga tafito ki leia potu leia ʻoku. E maʻuiga e ia kiate au, talie ko lona anoʻaga leia. Sa na ke na tupu ake faʻi foki tatou la o logo ki nei ia ʻaneʻa. Ti ko lenei kua matou ala kua toʻo ia a tuʻulaga i lenei temi la. Ti kua kaku tonu mai matou ki gā neʻa leia na nofo ai latou la. A lenei e kua toe au matou i nei aso fakamanatu a na taʻu tupu la. Ti e toʻo tatou nei la, o ʻuiga ki leia potu ki muli la, ka toe tupu ake latou la. O tio ko neʻa la, mei muʻa, ti toe soko atu e matou ʻanei, e aliki i lenei temi la, fakaano faʻi ki neʻa la, mei muʻa la. mo le lava i o taga oi kua lagi tou tio muʻa la ki le ki e lava toʻomata. I mo kata ki le kofote mo le lava i o taga oi kua lagi tou tio muʻa la ki le ki e lava toʻomata. Kāiga, e fakaʻoki atu loa i lenei a talatuku o le fakolo o Malaʻe. Fakamālō lasi kia Saʻatula, Safesau mo le kakai kātoa o Malaʻe nei ki le anoʻaga leia o le fakatalitali e matou kaku mai ki lenei. Alofa atu ki malilie ti mo mataga fulumalie nei o Malaʻe kātoa.